Pamiarsa, kawéntenan pamikarya Tiongkok ring PLTU Celukan Bawang nangiang rasa tangar. Nanging sasampun ngamargiang observasi salami kalih wuku, pamikarya Tiongkok ring Buléléng kapastikayang bebas virus corona. Parindikan punika kabaosang langsung olih Kepala Imigrasi Kelas 2 Singaraja, I Gusti Komang Artawan. Kawéntenan pat diri pamikarya Tiongkok puniki sampun nglaksanayang observasi. Nanging sasampun kalih wuku mamargi, asilipun kapastikayang negatif olih Dinas Kesehatan. Paiketannyane maosang pat diri pamikarya naenin katarkayang terindikasi virus corona, santukan daweg sane lintang polih mawali ka panegaraipun Tiongkok. Adiri kantun wenten ring kantor PLTU Jakarta, tigang diri sane tiosan sampun sida makarya ring PLTU Celukan Bawang. Ngantos mangkin penerbangan saking saha nuju Tiongkok kantun kaandegang ring samian bandara internasional sajebag Indonesia. Punika ngawinang WNA Tiongkok ring Bali nglaksanayang izin perpanjangan tinggal terpaksa ke kantor imigrasi sane makatah diri wenten ring Buleleng. Kan surat dari Dinas Kesehatan bahwa yang empat orang ini sudah bebas dari virus corona. Berapa orang yang masuk? Empat. Sudah, yang satunya udah berjalan ke Jakarta, udah ada di Jakarta sudah. Sisanya tadi di mana? Sisanya masih ada di situ. Karena dia nggak ada tugas luar, dia ada di, apa namanya, di PLTU. Berapa lama dia sana? 14 hari kan. Observasinya 14 hari. Yang satu udah bebas karena udah dapat surat dari kesehatan, observasinya udah nggak ada lagi observasi yang Ngenenin indik punika, paiketan saking imigrasi mapangapti majeng samian krama mangda nenten osah rikalaning ngarepin kawentenan virus inucap. Imigrasi mastikayang virus corona nenten kapanggihin ring Kabupaten Buleleng.